W lesie nadszedł czas wezwań na wojskową komisję lekarską. Trzech przyjaciół Lisek, Zajączek i Misio również dostali wezwanie. Spotykają się wieczorkiem przy piwku i zgodnie stwierdzają, że nie bardzo uśmiecha im się służba Ojczyźnie. Zajączek miał się stawić następnego dnia, Lisek pojutrze, a Misio dzień po lisku. Zajączek zaczął panikować. Muszę mieć kategorię E, ale jak to zrobić, jestem przecież zdrów jak ryba? Lisek przygląda się zajączkowi i mówi: Te zajączek, ale ty masz wielkie uszy. Może dadzą ci e, jeśli je obetniemy? Ale moje ukochane uszy? Nigdy. Zajączek, Ty się zdecyduj: albo odcinamy, albo rok w syfie. Zajączek po kilku minutach zdecydował się. Walnął setkę na odwagę i mówi: Tnij! Następnego dnia koledzy spotykają się w barze, a zając drze japę już z daleka. Dostałem E za brak uszu, chłopaki. Lisek. No tak, ale ja mam komisję jutro. Co robimy? Zając przygląda się Lisowi. Uszy to ty masz małe, ale za to jaka kita. Obetniemy ci ogon i E murowane. Tak też zrobili. Następnego dnia w tym samym barze Lisek pokazuje książeczkę z wpisem: kategoria E, powód brak kity. Misio mów i A co ze mną? Hmm. Misio Uszy to ty masz malutkie, ogon tez nieduży, ciężka sprawa. Hmm, ale zaraz, zaraz, misiu, jakie ty masz wielkie jaja. Co? Jaja mi chcecie obciąć? Nie ma mowy. Albo tniemy, albo rok w syfie. Miś całą godzinę się zastanawiał, w końcu się zdecydował. Lisek z zajączkiem amputowali mu jądra, a misio ze spuszczoną głową poszedł smutny do domu. Następnego dnia lis i zając siedzą w barze i czekają na misia. Ten jednak coś się nie chce pojawić, choć już trzy godziny minęły od zakończenia komisji. Minęły kolejne trzy godziny. Misia nie ma, bar zamykają. Zając i lis wyruszyli więc na poszukiwanie kolegi. Idą, wołają: misio, misio! Nikt nie odpowiada. Nagle patrzą, a tu na przydrożnym drzewie martwy miś, wisi na pasku. Popełnił samobójstwo koledzy w szoku. Pewnie tych jaj było mu tak bardzo szkoda, mówi zajączek. Podchodzą bliżej, a tu obok drzewa leży książeczka wojskowa Misia. Lisek ją podniósł i czyta kategoria E. Powód płasko stopie.